Cześć, witajcie bardzo serdecznie w Anime Training Simulator na Robloxie. Zostawcie lajka, subskrybujcie kanał. Jeżeli chcecie link do tego trybu, to zajrzyjcie w komentarz. Tam w komentarzu też są linki do kodów różnych. Discover New World. A, ja potrzebuję 2K, żeby tutaj to odkryć. Słuchajcie, gierka jest bardzo fajna, jak widzicie, kojarzy mi się na razie tutaj z Dragon Ballem. Pewnie każda lokacja będzie się kojarzyła z czymś innym. Mamy tu też pety, które możemy wydropić. Pety, za pokonywanie tych przeciwników dostajemy, słuchajcie, spirit, czyli takie dusze, energię. Potem ją możecie wykorzystać tutaj do treningów, jak widzicie. Im więcej jesteście mocniejsi, tym więcej obrażeń zadajecie. Tutaj mamy maszynę do petów, możecie sobie za 150 spirytów wydropić peta i on tutaj wypadnie w skrzynce, rozbijacie skrzynkę i wtedy możecie, słuchajcie, możecie mieć pety. Są 3 tylko maksymalnie do wyekwipowania. Pety dają, jak widzicie tutaj, boosta do treningu. 2 razy więcej na przykład mocy dostaniemy, więc to jest spoko. Ja sobie tutaj muszę pokonać parę razy tego bossa i do was wrócę dosłownie za parę chwil, wiecie? Okej, nazbierałem energii, więc mogę teraz lecieć tutaj, odblokujemy sobie nowy świat i zobaczymy, tu mamy training zone, czyli tam strefę do treningu, mamy kapsułki, mamy pety i mamy tu też przeciwników, zobaczcie, to jest Fishman. Czekajcie, z jakiego to jest anime? Jak myślicie? Okej, on jest trochę, patrzcie, dużo mocniejszy. Ale patrzcie, jak dużo energii dostaniemy. I teraz pytanie, te pety ile kosztuje? 7,5 tysiąca, zobaczcie, żeby odblokować kolejne. To jest chyba One Piece. One Piece chyba ten anime, z tego co widzę. Mamy różnych przeciwników. Każdy przeciwnik jest ma różną siłę, jak widzicie. Więc spoko, jak widzicie, mam nazbierane dużo energii. Teraz 3200, więc będę mógł sobie iść do treningu. Tutaj klikamy i patrzcie, to jest nowy trening. Kosztuje już dużo energii na 100, ale więcej siły dzięki temu zyskamy i będziemy zadawać większe obrażenia. Naprawdę spoko jest ten symulator. Naprawdę bardzo spoko.